Ah, sudah tu lai, lah gadang kanduangan tu, dak pandai bajalan luruih. Baitu je. Angok sasa. Manungkuik ndak bisa, maireang bedo, manilantang payah. Malain beko, basabuang angok antaro iduik jo mati. A nan kato ibu nan sadang sakik manganduang ka baranak ko, dah. Kok cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Maningga ambo dah, maafkan ambo yo. Tapi walaupun baitu, jan capek no uda babini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rang Lubuak Pulai manggaleh bareh, ka sirukam kubang nan duo, taruihlah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Amin, ya Rabbal. Tu pantun tu den karang sabanta ko. Lai sehat bapak-bapak ibu? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq. Idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannaka. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan Bapak Dewan Kemakmuran Masjid, apa tadi, Al-Falah? Al-Falah. Nagari Sirukam, Kubang Nan Duo, Kabupaten Solok. Nan kito hormati Ananda Wali Nagari yang sebentar lagi jabatannya akan berakhir, baringin di Koto Alam, pucuaknyo bulek baru tumbuah, ureknyo sandi basandi. Tandonyo kito urang arif dalam alam, sabalun patah alah tumbuah, sabalun ilang ka diganti. Mudah-mudahan jadi anggota dewan. Lapeh jadi wali nagari, jadi anggota dewan. Buat doa tu mah. Mudah-mudahan jadi, pi jan barabuik. Ya kan? Yo, kalau banyak barabuik ciek nagari tu, pacah suaro. Ya kan? Jadi kita lihat mana yang paling berkompeten, ah, kita sokong bersama-sama. Kalau untuk iko, mudah-mudahan Allah, kalau kito saiyo sakato, sakacak sagama, maka semuanya akan jadi. Amin. Nan ambo hormati Inyiak Wali Jorong, pemuka-pemuka masyarakat, nan maatur nagari kito ko jo adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, yang berbasis Islam, dan adat istiadat kita yang ada di Kabupaten Solok ini. Ada dua pimpinannya, pertama umara, itu dari barisan pemerintah, sampai kepada niniak mamak di rumah dan ketua KAN. Semua itu disebut urang cadiak pandai. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, ndak kuniang dek kunik, ndak lamak di santan. Dia adalah berpendirian teguh, memimpin anak kamanakan. Kok singkek ka mauleh, kurang ka manukuak. Ndak manggadaian nan lah ado doh. Itu inyiak ngangak namonyo. Iyo kan? Iyo. Dijual tanah pusako tu namonyo inyiak ngangak. Ndak inyiak ngangak. Yang kedua, pimpinan masyarakat itu di bidang agama disebut alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Ah, itulah ulama-ulama. Lebih dari itu, Nabi mengatakan, "Al-ulama warathatul anbiya." Ulama-ulama tu pewaris Nabi. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, majelis ulama di nagari Serukam, Kecamatan Muaro. Payuang Sakaki. Payuang Sakaki. Mudah-mudahan diberi kesehatan oleh Allah dan bisa selalu membagi ilmu agama kepada generasi mendatang. Kenapa? Sebab ulama inilah jenis makhluk langka, gitu. Labiah-labiah ado urang Islam nan tapangaruah. Jan disarah lo anak ka pasantren lai, bab itu nyo marakik bom di sinan ka jadi teroris. Ado urang Islam tapangaruah jo isu itu, Pak. Ama ko ndak amuah manyarah anak ka pasantren. Akhirnya nanti ndak ada orang yang ahli dalam agama, ndak bisa disebut ulama. Bisa sajo nanti kalau ndak ado ulama lai, awak mati nyo anyuik se dek anak. Nyo ndak pandai mamandian, ndak pandai mangapani, ndak pandai mansalatkan. Nah, untuk itu, kepada kita semua, maka ibu-ibu muda yang masih produktif, anaknya tamat SD, ingin ke pesantren, kita sokong. Ijazahnyo swasta, Pak Ustaz, kini bisa persamaan dengan MAN. Oh, ndak dapeknyo karajo ijazah negeri, ndak ado urang nan mandalami agamo, Pak. Iya kan? Para jemaah akan digaji oleh Allah sendiri. Ambo lah 16 tahun pensiun, Pak. Pensiun ambo 2 juta. 2 juta. Tapi untuk makan cukuik tu, untuk iduik. Tapi kalau manuruikan gaya iduik, ah, tu ndak cukuik lah. Iya kan? Awak kini kan banyak konsumtif, mampaturuikan gaya iduik, baa urang nak baitu lah awak. Atok gentiang rumah Tok Kasi, ka kida jalan dari Baso, sayok sentiang tabang nak tinggi, akhianyo badan taniayo. Iya kan? Jadi kalau sayok sentiang tiru se puyuah, naiak banda tu turun tu ni. Puyuah tu kan randah tabang kan dek sayoknyo sentiang. Tapi kalau kuau jo anggang, ah, tu sayoknyo panjang. Ndak baa nyo mambubuang ka udaro. Jadi, kalau utak awak sasendok teh je lah, aia lauik lo ka dicoklatan. Payah. Bangun ko badareh lah. Taraso ka diri, ya. Sudah tu sia lai? nan bisa anak-anak awak ko maju lai? Sia perannyo nan paliang gadang lai? Niniak mamak, alim ulama, lah ambo kecekan. Sudah tu bundo kanduang, baa mangko banamo bundo kanduang kami urang padusi ko, Bu? Presiden pernah lalok di paruik bundo kanduang 9 bulan 10 hari. Iyo ndak? Menteri, camat, gubernur, bupati, wali kota, ustad, buya, alim ulama, pernah lalok di paruik bundo kanduang 9 bulan 10 hari. Dia beri makan melalui plasenta yang berasal dari makanannya, bernapas dari pernapasannya. Ya kan? Tu mangko anak durako ka induaknyo, haram mancium bau sarugo. Jan lai ka masuak sarugo. Mancium bau sarugo haram. Karena apa? Ibu inilah yang mengandung dalam semua pesakitan. Benarkah sakit ibu mangandung tu, payah, mutah, sagalo macam? Iyo, nan mangecek dak ambo doh, Allah. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Ketika ibumu menghamilkan kamu, lemah badannya selama-lamanya. Yo, Pak. Kalau ibu-ibu mangecek payah, iyo tu. Sababnyo nan maraso ko malu lah. Ah, sudah tu lai, lah gadang kanduangan tu, dak pandai bajalan luruih. Baitu se. Angok sasah. Manungkuik ndak bisa, maireang bedo, manilantang payah. Malahian beko, basabuang angok antaro iduik jo mati. A nan kato ibu nan sadang sakik manganduang ka baranak ko, dah. Kok cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Maningga ambo dah, maafkan ambo yo. Tapi walaupun baitu, jan capek nah uda babini dah. Kini pertanyaan ambo ka apak-apak, ibu-ibu sakik baranak ka mati nyo katonyo. Baa ko itu permintaannyo ka awak? Laki-laki ko, Pak, nan tak baparasaan tu, sapakan bininyo mati tu lah bini. Itu. Adonyo nan sampai 2 tahun. Ya kan? Nyo ndak baranak doh, tapi sakik kanker. Suaminyo ko rajin marawatnyo taruih dalam sakik tu. Dak, maafkan ambo yo, dak. Sakik ko ambo nan marasoan. Mungkin pendek umua ambo dari Uda, kok maningga ambo, jan capek nah Uda ganti, ndak. Dah itu nan takana di ambo tu, Diak. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Kito sangkuik yang ka nan tinggi, disandang ka nan gadang, bakaua bakeh nan kiramaik, mamintak bakeh nan ka mulia. Kito mamohon ka Allah, mudah-mudahan Adinda sembuh. Kiro aja nyo sampai bini ko. Tiok pagi nyo siram kuburan ko taruih, pakai selang. Lah sampai 2 tahun nyo siram. Ah, nan kecek tetangga, yo sayang apak ko jo bini. Lah 2 tahun nyo siram jo kubua. Urang ndak tahu. Kironyo nyo bajanji jo bininyo ko, pabilo Uda buliah babini, kalau Adinda yo maningga. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua tu, dah, tu ko nyo siram. Jadi, nan paliang sayang ka awak sia? Carilah kasih sayang Allah. Kasih sayang suami isteri, iyo kasih yo. Tapi ndak seperti Allah kasihnyo ka awak. Mangkonyo siram kubua taruih, nak capek tumbuah rumpuik, buliah nyo babini, sasuai jo janjinyo. Iyo kan? Baitu jo apak-apak. Iyo kan? Jan talampau sayang mah jo bini ko. Sayang buliah, tapi jan talampau. Banyak urang nan lah pensiun, Pak, nyo usia dek bininyo. Iko ayam ang ndak batalua, kato nyo. Ambo kabatulan bini ambo anak mamak. Ya, dan kabatulan pulo lah 13 taun ambo pensiun, inyo maningga. Nah, dulu inyo maningga dari ambo. Namonyo carai tambilang. Ah, 3 taun kini ko, Pak. Ndak ado ambo ganti. Ko 13 ari kini, Pak. Setelah kita bersyukur kepada Allah malam ini, dari jorong-jorong lain berkunjung ke Masjid Al-Falah ini, di Kubang nan duo, ambo doakan langkah-langkah apak ibu kamari, ciek langkah diagiah dek Allah pahalo. 1000 langkah kamari, 1000 pahalo. Dan diberikan oleh Allah berkah hidup. Kalau bapak ibu ada di sini bertani, mudah-mudahan ladonyo batangnyo rampak, daunnyo rimbun. Bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Ambo doa co itu. Ya kan? Kok nan bapadi jan dimancik padi tu. Alhamdulillah, padi tu buahnyo boneh sajo, ndak ado nan nampo. Alhamdulillah. Ya kan? Kalau ada yang berdagang, mudah-mudahan labonyo lipek sakulai. Ya kan? Tapi jan lupo kutiko kotak tu lalu, jan pura-pura lalu isi. Itu pamanciang rasaki. Awak mamanciang lai bisa sadapek baluik jo ikan, yo, Pak? Indak, dilakekan di ujuang panciang tu caciang bapanggang. Ah, jadi kotak infak jalan ko jan galak se ka kotak. Ndak isinyo, karuak saku isi. Lai tadanga dek ibu tu? Kaji awak malam ini nan rancak diulang-ulang, yo. Jamaah, kami jo Pak Haji Satri ko dipicayo dek kawan, mangumpuan urang ka pai naiak haji tu manasik di tampek kami tu. Namonyo KBIH. Di ma se ado tu, di Solok ado, di Bukittinggi ado. Nan di kami ko namo KBIH-nyo rancak bana. KBIH Miftahul Jannah. KBIH tu artinyo, nan ma nan alun tahu, Kelompok Bimbingan Ibadah Haji. Ya kan? Baa mangko dibimbiang awak dulu di manasik tu? Karano ibadah haji ko ibadah nan banyak bajalan, ibadah fisik. Maka ibadah itu di samping kita memberikan ceramah, itu 65% di KBIH kami itu praktek. Mangalilingi Ka'bah, malontar jumrah, sa'i, wukuf di Arafah, ya kan? Kemudian, apa namanya lagi? Di Mina jo di Muzdalifah tu namanya? Ha, melontar jumrah. Itu kita bermalam di sana. Ikolah nan diulang-ulang salamo 9 bulan sajak mandaftar. Tapi kalau kini lah ado jamaah kami ko nan manasik 3 tahun. Bab itu, Pak Ustaz, ndak bisa barangkek, covid. Virus covid-19 kabanyo dari kota Wuhan. Ya kan? Mabuaklah urang sadunia. Ha, tu covid tu. Kini sadonyo lah dinyatokan ilang. Dima Ustaz tahu? Pai ambo naiak pesawat, maundang urang mangaji ka Makassar tu, ha. Itu ndak ado ditanyo doh, apa alah vaksin booster. Ndak ado lai, lah abih. Cuma urang pesawat, sabalun awak naiak, nyo suruah jo pasang masker. Anak coronanyo lah ilang tu, Ustaz? Ndak. Corona tu sajak Nabi Adam sampai hari kiamat ndak buliah diilangan. Kalau covid, yo kito mintak, sabab sakik kecek urang nan kanai covid tu. Sakik, angok sasak, makan ndak amuah, badan paneh. Tapi kalau corona tu paralu sampai hari kiamat. Ah, corona tu, Ustaz, kopi, rokok, nasi. Ambo jo nok tu tibo tadi baru, iya kan? Itulah ado dikecekan di ma tampek makan. Iya kan? Ah, kecek tuan rumah tadi, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan